séparés. Le bois dont il avait tant mangé sa cognée. Cette perte ne put sitôt se réparer, que la forêt n'en fut quelque temps épargnée. L'homme enfin l'apprit humblement de lui laisser tout doucement emporter une unique branche afin de faire un autre manche. Il irait employer ailleurs son gagne-pain. Il laisserait debout main, chêne et même sapin. Dans chacun respectait la vieillesse et les charmes. L'innocente forêt lui fournit d'autres armes. Elle en est du regret, il en mange sans faire. Le misérable ne s'en sert qu'à dépouiller sa bienfaitrice de ses principaux ornements. Elle gémit à tout moment, son propre dent fait son supplice. Voilà le train du monde et de ses sectateurs. Ainsi sert du bienfait contre les bienfaiteurs. Je suis lasse d'en parler, mais que de doux ombrages soient exposés à ces outrages. Qui ne se plaindrait là-dessus? Hélas, hélas, j'ai beau crier et me rendre incommode, l'ingratitude et les abus n'en seront pas moins à la mode. Fête des mères d'Arnaud Dupin de Bissat. S'il m'arrive quelquefois d'avoir un rêve qui me fait peur, maman chérie, c'est dans tes bras que je retrouve la douceur. S'il fait trop gris ou nuageux, que je m'ennuie un peu, tu m'inventes vite un nouveau jeu qui sèche la pluie dedans mes yeux. Si mes leçons sont bien trop dures, le calcul ou la lecture, tu viens souvent m'aider le soir à terminer tous mes devoirs. Et si mon cœur bondit de joie, que c'est la fête dans ma tête, maman chérie, c'est dans tes bras que je partage le bonheur. Et si je t'aime tendrement, c'est parce que quand je serai grand, tu seras encore ma maman, je serai toujours ton enfant. Automne malade de Guillaume Apollinaire. Automne malade adoré, tu mourras quand l'ouragan soufflera dans le roseraie, quand il aura neigé dans les vergers. Pauvre automne, meurs en blancheur et en richesse, de neige et de fruits mûrs au fond du ciel. Les éperviers planent sur les nix nicettes aux cheveux verts et naines qui n'ont jamais aimé, aux lisières lointaines. Les cerfs ont bramé et que j'aime, ô saison que j'aime tes rumeurs. Les fruits tombants sont qu'on les cueille, le vent et la forêt qui pleurent, leurs larmes m'attendent feuille à feuille. Les feuilles confondent, un train qui roule, la vie s'écoule. L'enfance de Gérard de Nerval. Qu'ils étaient doux ces jours de mon enfance, oh toujours gai, sans souci, sans chagrin, je coulais ma douce existence, sans songer au lendemain, que me servait que tant de connaissances, à mon esprit vaste donnait l'essor. On n'a pas besoin des sciences, lorsque l'on vit dans l'âge d'or. Mon cœur encore tendre et novice ne connaissait pas la noirceur de la vie en cueillant les fleurs. Je n'en sentais pas les épines et mes caresses enfantines étaient pures et sans aigreur. Croyais-je exempt de toute peine que dans notre vaste univers tous les mots sortis des enfers avaient établi leur domaine. Nous sommes loin de leur temps, règne de Saturne et de Ré, où les vertus, les fléaux des méchants, sur la terre étaient adorés, car dans ces heureuses contrées, les hommes étaient des enfants. Le lion est le rat de Jean de La Fontaine. Il faut autant qu'on peut obliger tout le monde. On a
De cette vérité de fable feront foi, tant la chose en preuves abonde. Entre les bataillons ressortis de terre à César étourdi. Le roi des animaux en cette occasion montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un n'aurait-il jamais cru qu'un lion d'Ara eût à faire? Cependant, il advint que sortir des forêts. Ce lion fut pris dans des raies. Dans ses rugissements ne le purent défaire. Syrah accourut et fit tant par ses dents qu'une maille rangée emporta tout l'ouvrage. Patience et longueur de temps font plus que force ni courage. Au bois dormant de Jean Olivier, j'étouffe cette année, c'est le poids de l'oubli. Voici alors que dans ces bois, je suis au lit de feuilles et de vent, au brasset je finis. Qui joue avec moi sous les arbres, loin des villes, oublié et perdu que je suis sans personne. Nul viendra jamais me chercher, je m'abandonne aux amis inconnus, aux insectes invisibles. Je parle de ma vie sous un soleil risible. Qui me comprend et m'approuve me réchauffant? Si je vis, le sais, je ne suis qu'une enfant. Si j'étais jardinier, je ferais pousser une fleur en forme de cœur. Elle serait pour maman, qui la garderait longtemps. Car maman saurait que la fleur c'est tout, l'amour de mon cœur. La cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue. Quand la bise fut venue, pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous payerai, lui dit-elle. Avons-nous trop d'animal, intérêt et principal? La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour à tout venant, je chantais, ne vous déplaise, vous chantiez, j'en suis fort aise, et bien dansez maintenant. Octobre. En octobre, il fait déjà froid. Les hirondelles quittent les toits, les champignons dans les bois se montrent du doigt. Les feuilles mortes crient sous les pas. Ils disent tout bas, l'automne est là. Tant de forêts de Jacques Prévert, tant de forêts arrachèrent la terre et massacrées, achevées, rotatives. Tant de forêts sacrifiées à la terre pour la pâte à papier, des milliards de journaux attirant annuellement l'attention des lecteurs sur les dangers du déboisement des bois et des forêts. Ah maman de Victor Hugo, mon cœur me dit que c'est ta fête. Je crois toujours mon cœur quand il parle de toi. Maman, que faut-il donc que ce cœur te souhaite? De trésors, des honneurs, des trônes? Non, ma foi, mais un bonheur égal au mien quand je te vois. Mon stylo de Robert Gelli. Si mon stylo était magique, avec des mots en air, j'écrirais des poèmes superbes. Avec des mots en cage, j'écrirais des poèmes sauvages. Si mon stylo était artiste, avec les mots les plus bêtes, j'écrirais des poèmes en fête. Avec des mots de tous les jours, j'écrirais des poèmes d'amour. Mais mon stylo est un farceur qui n'en fait qu'à sa tête. Et mes poèmes sur mon cœur font des pirouettes. Le temps des contes de Georges Jean. S'il était encore une fois, nous partirions à l'aventure. Moi je
faire au bain des bois, et toi tu mettrais ton armure. Nous irions sur nos alezans, animaux de belle prestance. Nous serions armés jusqu'aux dents, parcourant les forêts immenses. S'il était encore une fois vers le château des Contes Bleus, je serais le beau fils du roi, et toi tu cracherais le feu. Nous irions trouver Blanche-Neige, dormant dans son cercueil de verre. Nous pourrions croiser le cortège de Malbrough revenant de guerre. S'il était encore une fois au balcon de Monsieur Perrault, nous irions voir ma mère Loy qui me prendrait pour un héros. À ma mère de Richard Taillefer, elle est assise dans l'embrasure de la grande fenêtre. C'est l'endroit du monde où l'on voit le mieux tout le monde. Un peu de mer, un peu de ciel, elle aime cet endroit où son cœur s'apaise. Un rayon de soleil paresseux avance devant elle. La lumière flirte avec le fond de la pièce. Là, elle ne pense plus à rien. Elle n'oublie pas les gens, les choses, les visages de ceux qui lui sont proches. Et pourtant, si lointaine, mi Pépette, la petite chienne au poil si noir, réfugiée sur ses genoux de douleur, elle écoute une étrange musique, rythmée par les caprices du vent. La grenouille qui se veut faire aussi grosse que le bœuf de Jean de La Fontaine. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle qui n'était pas grosse en tout comme un œuf. Envieux s'étend et s'enfle ce travail pour égaler l'animal en grosseur. Disons, regardez bien ma sœur. Est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni, m'y voici donc? Point du tout, m'y voilà. Vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Tournoyant dans les arbres,